Doggy. Avalanche. Doggy. Avalanche. Doggy. Osinkolio sidai oleng olainining'oni le Sidai FM oranya Daniel Olainining'oni olainining'oni etabaiki iyiook ildaikani ora tikitam onaapishana naitashe saa ong'uan enkakenya nairoroki naa kenya najo kitakwenya katukul temurua pookin nigira atumie enkitesheni e Sidai FM nekuna saa enkakenya naisilig sii ajo inoto tukul erishata namayiana ikibayie tenkolong erishata ang etipat oleng enkiyang'e narropil naisilig ajo inoto naa tukul erishata sidai ng'ole erregeraga tenebo sii enkakenya duo taata olainining'oni le Sidai FM ina rishata enkerai e Sidai FM. Naitoomon tuukul toonkaik pokira ajoki karibu mairiamari nabo nabo mitasho saa isiet endama terishata ang etipat oleng osinkolioitin le wiki. Avalanche. Doggy. Avalanche. Doggy. Avalanche. Doggy. Avalanche. Doggy. Avalanche. Doggy. Ekejema nikigira atumie iyiok tekuna saai enkakenya olainining'oni kaintabaiki empango ino enkolong e taata olainining'oni le Sidai FM. Inkilikuanishore esipa orokuni enintabaiki empango ino enkolong e taata olainining'oni. Ekatukul olainining'oni kejaa mpango ino kaintabaiki aitasapuk olari naleng toowueitin neepaasha. Ee nikijoki Enkai ashe tenkaraki ina olainining'oni. Ekatukul olainining'oni le Sidai FM Pato Patuko le Mantai enkitesheni kiriamari nabo nabo terishata ng'etipat oleng osinkolioiki kejaa eramatare emurua ino kaintabaiki empango ino enkolong eduo taata olainining'oni le Sidai FM kaintabaiki ina mpango kaintabaiki ina mpango nkilikuanishore siwaro kuni enitabaikitia mpango enye olainining'oni le Sidai FM nkilikuanishore waro kuni enitabaikitia mpango enye ashu ake eton duo kingira iyie aitorio nkejek arrolwati tekuna saai tenkakenya ejito ake "Uu, shai kuna saai hapana kaisilig ake ajo indipa duo atooko shai tenkakenya uu, etaa duo ninye ore kulikae tung'anak olainining'oni tapasali katitin are ewokito shai etooko duo saa shai saa tomon aare saa nabo eniwok ina shai ore saa hii saa ong'uan onusu netaa enkae shai egira aok meekure enaduo ena ena niwokito iyie kwa hivyo hata ninye duo ake te ata duo ake ninye te, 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 te siai osesen tenaa ekitung'uayioki duo ninye tung'ua duo iyie te siai bwana uko mbali ilakwa naleng olainining'oni ilakwa pii najoki oshiake ore losho tung'anak olainining'oni le Sidai FM ojito naa ninche keja aya inosu lenkona aiduraa enatobiko minjalie inosie inosie lelo omon olainining'oni le Sidai FM iasita esiai ingira aitaas esiai tenikilotu ainosaki ilomon lenaang olendaa inosie miaraa inosie doi esiai inosie esiai inchi taasa esiai sorry intaasa esiai ore ingira ajo sinanu naa piilo aitereu ajoki nikaja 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 ntaasa esiai wacha wafanye kazi wafanye kazi ngira naake olainining'oni le Sidai FM pole pole ngira aitaas esiai pole pole ayo ake ntuko kuna kuti piribili ayo ake ore eninko pere pere loshi omon lenyenak liyiolo basi ore eninko ngira taake iyie aas esiai ino pole pole nchoo kinosaki ilomon lenyenak ngira aiturrarie erishata olainining'oni ngira aiturraa ninye erishata enye ngira ninye aiturraa erishata enye nosie lomon ntobiraki olainining'oni ashe tenkaraki lelo otii linkare kuna saai enkakenya perper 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 keji perper olainining'oni Keja perper tushuko nkishu. Amemuto katukul song'wan olainining'oni tushuku metolepi. Sidai FM, Sidai FM, ewangan. Ekesipa katukul olainining'oni le Sidai FM matukusoki amu kenarikino katukul olainining'oni kamuera nikitamie enkitesheni e Sidai FM kuna saan enkakenya ng'ae lolijoki metoliki iyiook entabaiki mpango enye kake indipa siyie atoliki iyiook entabaiki mpango ino enkolong e taata olainining'oni. Waya waya kiroduaya kai ai kiroduaye. Obesia kiroduaya kai ai kiroduaye. Oya we kiroduaya kai ai. Naleng olainining'oni le Sidai FM kaisilig ajo kingira airiamari tenkoitoi naa nkatukul kamurua nigira atumie iyiook kaintabaiki empango ino olainining'oni le Sidai FM meeta entoki sidai enaa tiniasaki kewon esiai tinias esiai ino tenkoitoi nanarikino ashe tenkaraki lelo otii ilchambai tekuna saai enkakenya ayiolo ajo isapuk ina siai katukul olainining'oni naa kumok sii lelo ogira tenakata olainining'oni aiposha ee mpekun hapa na pale olainining'oni le Sidai FM etii olchamba iunito ajo sinanu naa piilo alo aitereu itukito kulikae imasaa enye ashe tenkaraki ena etii kulikae otii sokori sokonini tenakata kejito kanyoo imirta kanyoo imir ena olainining'oni siaitin nena etipat oleng naaret enkishui ang etii tenakata kulikae laa ore ninche olainining'oni le Sidai FM neidipa duo ninche esiai enye namba nabo are uni mpaka ong'uan ene imiet etii tenkaraki dupoto enkishui enye naa isidai ina katukul olainining'oni teniasaki kewon esiai amu enetipat oleng enetipat oleng tenias esiai oonkaik inonok amu inakata ishipakino irng'anayio lesiai oonkaik inonok. Olainining'oni, yiolo ajo keetae iltung'anak laa ore ninche, ajo sinanu naa piilo alo aitereu, laa ore ninche toonkatitin pookin enkishui enye naa mpaka ake nees enitaasa. Kesipa kiasita imbaa nataasaki toonkolong'i apa arashu aa nkatitin apa naatulusoitie, yes, kake sidai naa tenitum ake ninye enkiti duake ino emakewon. Mias akata entoki amu ketaasaki ashu aa ng'ania naji itodua eesita. Ncho inoto ina ng'eno amu inoto eng'eno ng'oru enkoitoi naje niasie siyie enaduo toki. Meji amu katuuno irpaek nitodua ajo kegira irpaek lai isidan irpaek lainei miyiolo iyie ajo kaa peku atuuno paa ilo iyie atur emukunta nilo aun irpaek linono miyiolo iyie ajo kaa peku atuuno. Miyiolo ajo loolapaitin aja, miyiolo tenaa kainyang'ua empolea tenaa keitu inyang'u empolea. Irpaek ake itodua ajo ketii olchamba, nilo siyie aun irpaek. Meitodua ajo kakwa nkishu meeta nkishu ainei irmasher amu aitukuo, neitu iyiolou ajo kalo shani aitukuyie. Etodol ajo ijo sinanu piilo alo aiteru todua enkila sidai naata, nijo alo sinanu ainyang'u ena. Hoo naa ore ninye atoning'o eji ore enkatasha naa ore ake peinyang'u enkatasha enkila nanyaanyukie enenkae basi niteru enaduo ajo nanu etotikie nanu oshi taata ake ninye edolta niteru neiteruni orkiti lom orkiti lom yani siku hizi ananikopi nanu oshi ake taata ninye egira adol entoki naas pees niteruni atum enkiti enkiti wivu orkiti lom kake Taasa enkias naret enkishui ino olainining'oni. Tendorropo olainining'oni orkilikuai dorrop oing'ua enkitesheni ashukunye ang'amaa esimu ino tolaini olainining'oni le Sidai FM aa ore nambari ang esimu naa ormosori naapishana are imiet ile are imiet nabo imiet ile arashu ormosori naapishana are imiet ile are ile nabo imiet imiet arashu ormosori naapishana uni naapishana ong'uan imiet uni are uni ormosori. Olainining'oni, ekang'amaa esimu ino teneku atushukunye terishata nemiado olainining'oni aa nchere omon matalaa esile. Aing'ua enkitesheni paashukunye terishata nemiado Milamari olainining'oni le Sidai FM amu aisidani imbaa tenebo enkitesheni e Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Amaa doi menye saiguran? Itoning'o ena ampuni sidai naji AA naishooyo shares netobiko eesisho too larin oora ip nelus? Eji nyoo doi? Ee pi, ilarin ip olarin aare eesisho ake. Atoning'o apaelong nkulie baa sidain naasita aisho ilmembai lenye meinyang'u shares neitokini aashukoki. Ketii doi ninye mpaka loshon le boo tenkaraki esiai sidai naasita. Aheeya! Paa kai dii aas paatum sii nanu anoto kuna baa sidan enkishon? Kelelek, tisira taata kewon anaa olmembai lena ampuni e AA nitum taa anoto shares. Amaa doi tenaaku olmembai, kainyoo ai natum? Olee lai, niaku olopeny enkampuni. Oo naa itum shares nitum sii dupoto sapuk tenkaraki olchumati lino nesidanu entaisere ino. Nejia ake, naa keeta ai toki naas Paatumoki ataa ormembai pii. Ai, kelelek ironya ake star 650 hash. Nimincho taa kirikino ajo keishunye ena registration ntarikini 15 tolapa liokuni tele ari loo nkalifuni are o tikitam aare. Nimincho ake king'uari tesiadi tenkaraki ena dupoto sapuk enkishon. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta enkampuni e AA, toosho kuna ambari 07 09 9 3 0 0 0 a 0709 93 30 00. AA Inspiring Mobility. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Yakaki ning'isa ening'ito Sidai FM 103.4 temurua Naikarra. Ajo irkijanani pooki Naikarra maining'o Sidai FM. Nanu Chief Shura ainining'ito Sidai FM temurua Naikarra. Ajoki ilchifi pookin matoning Sidai FM. Kaji naa olepera nara nole Rongoya nanining'ito Sidai FM temurua Enkiu. Ajoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM 103.5 tewang'an ng'ejuk. Kanyo basa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo nemeyie Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Iramayiana oloitoriani iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kirudumwa oloitoriani iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Iramayiana tenkishui ai iyake Baba aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kiramayiana teranyare iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Irudumwa alemenayo iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kichopo Baba nanu maishopo iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Irudumwa tolosho lang iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo emeyie Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Iramayiana oloitoriani iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Kinchiunye imoyiaritin iyake Enkai aisho enashe. Kanyo pasa aidim atejo neme Enkai osina Iyake Enkai aisho enashe Entoposa aidim atejo neme Enkai aisho enashe. Toosho nkaik inonok mailepunye Enkai mataranyaki Enkai naisho Lepunye nkaik inonok mataranyaki olapani Ore ore Tukusoki Enkai matesere Enkai mailepunye Enkai ematerep Enkai irayie papai Obe Hallelujah Hallelujah Matesere Enkai naisho Enkai naisho. Mailepunye Enkai naisho Enkai naisho. Matukusoki Enkai naisho Enkai naisho. Emaiboro Enkai naisho Enkai naisho. Matigilaki Enkai naisho Enkai naisho. Ematerep Enkai naisho Enkai naisho. Emaiboro Enkai naisho Enkai naisho. Mataranyaki Enkai naisho Enkai naisho. Ematerep Enkai naisho Enkai naisho. Mailepunye Enkai naisho Enkai naisho. Matukusoki Enkai naisho Enkai naisho. Mainoyaki Enkai naisho Enkai naisho. Mataranyaki Enkai naisho Enkai naisho. Ematerep Enkai naisho Enkai naisho. Ematerep Enkai naisho Enkai naisho. Ematerep Enkai naisho Enkai naisho. Emaiboro Enkai naisho Enkai naisho. Matukusoki Enkai naisho Enkai naisho. Maisiligayu Enkai naisho Enkai naisho. Maishiraki Enkai naisho Enkai naisho. Maisiligayu Enkai naisho Enkai naisho. Enkai naisho Enkai naisho. Matukusoki Enkai naisho. Mataranyaki Enkai naisho. Emainoyaki Enkai naisho. Ombangi Enkai naisho. Emaiboro Enkai naisho. Maisiliga Enkai naisho. Matukusoki Enkai naisho. Enkai naisho Enkai naisho. Iyake Enkai Enkai naisho. Olenkinasi Enkai naisho. Ayeshumata Enkai naisho. Etii olayioni Enkai naisho. Osiligi Enkai naisho. Olenkipai Enkai naisho. Ayeshumata Enkai naisho. Etii olayioni Enkai naisho. Irayie Baba Enkai naisho. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Esipa katukul ajo ewangan ng'ejuk nayewuo atua olosho lang le maa olainining'oni le Sidai FM erishata ang eripata nikijo ene enoo sinkolioitin le wiki. Olainining'oni ore tena rishata kai nang'amaa esimu natii olaini. Kiliki entabaiki mpango ino enkolong e taata ninkilikuanishore waare okuni enitabaikitia ninche mpango enye olainining'oni le Sidai FM enitabaikitia ninche mpango enye kai etabaikia mpango ino naa kang'ae ilo linkilikuanishore sii ajoki metoliki iyiook enitabaikia mopango enye. Sidai FM ninye ina. Oi, isidai pii. Ee pae. Ee naleng. Oo. Ee. Nejia ake etiu. Oi pole Sidai FM. Sidai FM ena. Woi. Ijambo sana. Ee pae. Ehe. Ashe. Ee. Ehe. Hai, imunya taa dii duo. Kamaa? Ee, kaya shoto kentawuo kitang'orokoki ashu ake orbung'ai? Ai ino ee pae ashe. Ee. Ee pae. Oh, lole olole nkipai. Ee. Ashe oleng tenkaraki ina Sidai FM. Sidai FM. Ore kijana jejo le kitamoni. Isidai pii number one. Ee. Ajoki niko apa atii atua. Ah. Ee. Ee naleng. Ho. Ehe. Ee pii. Aya. Ehe. Aheya. Ho. Indipa ng'ole ainyang'u. Haya, ayo tiaki. Ehe. Nimpumusika niwosh enkiti lunch. Naa keji taa nai naa oloongufu, olopurumbat. Ee. Indio. Ho. Ayo tiaki olonyor Enkai. Ashe siake ore taa eninko inkilikwanishore duo irmaasai amu ore naa oshiake mpango le kitamoni naa kitashe. Ee. Ee pii. Nilo Dickson. Nina. Ole Mosinko. Ee. Ashe ntawuo tenkaraki ina. Ashe oleng ole kitamoni John ninye ilo Sidai FM. Ninye ina. Entawuo. Ewa pii. Iyolo enkapisi kai intabaikia mpango ino entawuo ai. Ee. Enapa nimikintoki oshi ajo enanyor Enkai saa ingine. Ee. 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 Ndio. Ho. Ndio. Ehe. Ee pii. Aya. Ho. Ashe oleng ole nkapisi Emmanuel. Sawa sawa. Sidai FM. Entawuo. Yepa pii. Ee. Ee menyalanoi. Ho. Ee. Ehe. Ee pii. Ee. Nche esimu. Ai, isika. Sidai FM. Pole. Yetudingi ina simu olainining'oni le Sidai FM naa ninye kigira aikunari olainining'oni. Empango ene nitabaiki enkolong e taata ninkilikuanishore waaro kuni enitabaikitia mupango enye. Olainining'oni orkilikuai dorrop oing'ua enkitesheni ashukunye olainining'oni terishata nemiado aa nchere alotu naa ang'amaa esimu ino kiliki enitabaikia mupango ino enkolong e duo taata. Orkilikuai dorrop oing'ua enkitesheni Milamari olainining'oni le Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Embuku oromans ematua dukuya orkereri le 16 amu imakoronano telelo omon supati amu ninche engolon Enkai nayau enjaunoto te pooking'ae oiro. Kore ntae loopeny emurua e Pusangi. Sitoka. Enkiwanja. Lolionto. Lopik Dong'oe. Isokon. Kerinkani. Ormotonyi. Loopi Lokunyi. Sabarinko. Masurura. Kirindon. Enkorika. Oloopeny emurua e Lolgorian Town. Ore Jumapili oontarikini 27 telapa liare telaari loo nkalifuni are o tikitam aare weunotore oltim le Sidai FM te kanisa e Full Gospel narikito Bishop David Ole Masoi. Bishop David Ole Masoi loonkanisani e Full Gospel Churches of Kenya toorkarian tenewueji aya ena rishata aitoomon nkanisani pookin naba anaa naataana kiata ina olong oltim le Sidai FM mateserem Enkai tenebo jito karibu ina olong mataa tenebo. Kiata nkaranyak anaa Joyce Musa. O tenebo Jennifer Yasi. Lootu pookin maisisa. Nikiserem Enkai tenebo. Marodua esubarishino Mesia nanang'areki esubarishino Mesia. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Embuku orgalatia ematuele orkereri lenye liare nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tina intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang, kiomonito ormarito le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora 5. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill 5,500 negira aponari anaa nkakeny. Retoreto olashe lenkiteng' ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayiana Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 3 1 7 7 4 3 a 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Jane nara Leina kaning aisho Enkai nashe tenkaraki Sidai FM naisabakita yiok tenkanisa ang e Pro Cathedral. Kemayian ntae Enkai kiting'idete ikisha ainining Sidai FM. Philip Lesanjore naning'ito Sidai FM te Samburu te Maralal te 97.0 nikisham Sidai FM. Richard Lolmaren kining'ito Sidai FM tenkop e Sambur 97.0. Kisham Sidai FM kemayian ntae Enkai oleng. Bwana Lekpe naning Sidai FM sal sal point zero. Kaji enkarna na Oshum Gideon na kagira aning'ito Sidai FM 97.0 tiatua Maralal Town, Samburu County. Baawa, baawa. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too 97.0 aa Sidai FM. Ainosa sina, irkobenikini ninja sina, etabawua enkata nailepujaki, iroroni tenebo lelo karsisi napajito, aata enkop enolashe lekipa, ometabau kenya enkata naitashe. Aata enkop enolashe lekipa, ometabau kenya enkata naitashe. Ekaata enkop enolashe le kibao metabai sinanu kenya enkata ai naitashe. Olainining'oni eshomo yiok erishata katukul neton ake agira aitadamu orkilikuai le tipat otii ene aa nchere olainining'oni olainining'oni le Sidai FM. Kingira aaret enkang' ole Pundi olainining'oni. Nikingira aaret tenkaraki engoloto nagira aimaa orbarnoti otamoyia larin oora imiet melelek naleng tiniton te sipitali ina rishata pookin. Nikiomon iyie pee kiret ele marei. Tina kiti nikitamayianie Enkai. Ashe tenkaraki lelo lang ogira aitayie ate ilo sokoni, iasita kai siai, imir kule empirbil nabo, iasita esiai oonkaik, ilo kibarua nimir enkiteng ino. Ashe tenkaraki iyie otamayiana Enkai nitum ina kiti toki nirewaki ele marei. Nchoo eeku Enkai nadol toonkisudorot. Imaniki ninye naaji elotu orkilikuai lino netisumi. Ashe tenkai nadol nkitainot ang toonkisudorot. Ashe tenkai nayiolo iltauja lang. Ashe tenkai nalak isilen ang. Ashe tenkai naitaas iyiook supati tenkaraki nena sidan nikitaasa. Taasa sininye iyie Enkai supati. Metanyamaliki sininye Enkai yieunot oltau lino. Ashe tenkaraki iyie oitayu kewon aret ele marei. Kijo ashe oleng. Ore anaa enikijito oshiake ashe, eton kijito ashe oleng sapuk. Naa mataret. Mikinauru, nimikidukenya tooyasat oosupati. Kiret lelo lang, mikinauru. Niyieu niret ele marei, ashu teniata enkiti toki nikitamayianie Enkai, niretie ele marei, aomon terewaki te kuna ambari. Ormosori 7, 9 6, 3 1, 7 7, 4 3, 0796 31 77 43. Olainining'oni, ore peeku itaasa nejia naa ekiret Enkai naretisho nikimayian. Ashe tenkaraki lelo, ashe tenkaraki orkilikuai leking'asunye kipukel kimayian Enkai. Atejo ashe. Thank you. Ashe. Ashe sii tenkaraki orkilikuai le Dickson Simorei kimayian Enkai. Ashe tenkaraki sinye orkilikuai le Hassan Kuyoni, orkilikuai lelo ootijing'utua duo. Ashe, ashe, metamayiana ntae Enkai. Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng, ashe. Egira aimaa lelo kiliku naa kaisum sii lelo kiliku terisioroto enajing'u kaisum katukul, kaisum. Ashe tenkaraki lotejo notito kinotito pi, ashe. Kimayian Enkai. Etang'amayie kimakosa kake reverse call. Ore nena ambari natang'amayie kimakosa, nena ambari natang'amayie kimakosa, olainining'oni, ntosima aing'urai ajo kakwa ambari nena natang'amayie, naatijing'utua, naa ormosori 7 9 1 2 4. Adol ake tenaa keeta entoki naterewua. Kadol amu emakwa naleng tenaa keretoto kingira aomonoki ilo marei onyamal niwoshito iyie reverse call. Enking'asia ninye. Mayiolo ajo kaidim atiakia. Nikijito oshiake mintoki aas nejia. Faith Chereno. Chereno kimayian Enkai Faith. God bless you. Asante. Ashe oleng noolbarisho Maina kimayian Enkai. Ashe sii tenkaraki orkilikuai le Kaitet Pere. Ashe. Olelo ootijing'utua duo orkiliku lenye nchere ashe tenkaraki iyie oterewua entoki naba anaa enikitamayianie Enkai. Tapasali mintoki aosh ena simu naa tenaa iyata naaji embae aya Sidai FM. Halo. Halo. Ijito naaji amu kigira aaret ele mareyio onyamal. Haya, ashe. Ashe. Nye ametuma. Ashe. Mirigi David, God bless you. Asante. Ashe oleng. Ashe oleng Mirigi. Haya, sawa sawa. Hello Pato. Aya, sawa. Eji hello Pato. Unitumie namba. Haya. Aya. Maniki ore namba niterewaka neme nena. Ashe tenkaraki nayiare nabala. Nayiare nabala kimayian Enkai. Ashe siake. Ashe. Thank you. Ashe. Olelo pookin ogira areu metamayiana ntae Enkai. Mitabai Enkai eunoto oltauja linyi. Metareto ntae Enkai. Ashe siake. Ashe. Enkai ake nadol kuna baa tonkisudorot. Olaitoriani ake kaaliki ajoki maisilen akeyie Enkai. Ipae maisilen akeyie. Minauru tooyasat oosupati. Emikinauru tooyasat oosupati peetumoki Enkai tamayiana iyiook. Kanyor oleng olosho lang. Ashe tenkaraki ilo tau oba nejia likiata. Ashe tenkaraki ilo tau oba nejia liata. Ashe siake. Thank you. Yani embae ina enking'asia. Embae ina enking'asia. Ashe. Thank you. Olainining'oni. Shomo iyiook enkata naleng. Omon manoto orkilikuai dorrop oing'ua enkitesheni. Ore pee kitum ele kilikuai olainining'oni naa kaitayiolo sinkolioitin likiata duo taata tenkesha pee kitumoki atooshoki kura kulo sinkolioitin terisioroto osinkolio oba anaa oleyiewuaki enkisulata. Milamari. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Menya saiguran supa oleng. Woi, sidan taa kulo paek linonok. Kelio ajo iramatita. Supa oleng, kashipa oleng. Naa sidan irpaek lainei anaa enidolita amu karamatita naa. Wah, kaa kisudoroto doi ena ninoto iyie? Aajoki emee doi ninye enkisudoroto. Ng'oto Lemayian. Ataasishore naa nanu ena polea naji ene Yaramila Power. Aunie irpaek lainei ina paa sidan aikonji. Woo! Ayio tiaki. Ina kitaasa? Ai apana, atunie irpaek ina polea. Ore pee ebulu aabaiki nkung, basi naosh Erafera Amidas o Erafita Crobos. Naa ina piidol ajo kipilipil negoli sii. Shomo taata tuuno irpaek linonok tena polea naji ene Yaramila Power. Ore ake pee ebulu aabaiki nkung, niwosh Era Amidas o tenebo Era Crop Boost. Ore sii enias, indaunlooda ilomon le Arafam oipirta oloing'ang'e piitum atayiolo mbaa enchan enikununo wenkata sii niunisho. Itum empoleya e Yara tooldukai pooki likitaaniki le Yara Agrofert. Arashu aa iwoshoki Rafael Olemayone tormosori 7 2 2 4 3 1 9 7 arashu aa iwosh olaini lemilak toki lormosori 8 ormosori ormosori 7 2 ormosori 5 1 7. Yara Fertilizer, empoleya sidai nelelek nemeinyal enkulupuoni olchamba lino. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Olairemoni loorpaek meekure duo inyamal tenkaraki enyamali orkurto. Kiyaka enkampuni e Farmfit Africa Company Limited ewalata nabikoo tialo enyamali orkurto aa olchani sidai te pookin oji Amigad or irkurt loompukunot pookin oitanyamal olairemoni loorpaek. Ishaa niwosh ele shani oji Amigad irpaek linonok tenelo nidol enyamali orkurto. Ishaa nipik ilitai 20 enkare ele shani ngrami 5. Etumoyu sii ele shani oji Amigad te kuna kiririkinot 10 grams, 20 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams o 1000 grams naitum te Agrofet pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta ele shani tooshoki olesaya tormosori 7 2 9 8 5 5 4 arashu amara nkishu tormosori 7 1 8 9 4 4 6 ormosori 1. Ore Amigad naa ewalata nabikoo enyamali pookin orkurt tolairemoni loorpaek. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Kajo nanu nkarna Ole Kateyia namanya Naperkejo kasham ainining'o Sidai FM 97.0. Kaji ng'ono supai nara nelipirali ani kasham ainining'o Sidai FM namanya Naiparkejo. Kaji nanu Kraitokisho namanya Baringo. Kasham ainining'o Sidai FM tasaran Nutiva amu keyaki yiok ntokitin supati todua pooki ntokitin naduakini mikiyiolo naa kisham Sidai FM kera apa ninye clear. Kaji taa Katoni le Kokodo namanya nabata miai nasham oshiake ainining'o Sidai oleng tenkaraki keeta nkiteng'ena oleng duo naiteng'en iyiok orerei le Nkai nikijo naa duake ashe oleng. Kaji ng'ono sinyai nara Lokodo namanya Naparkejo nasham Sidai FM 97.0. Samburu County, Samburu County. Kitabautua. Taboloki Sidai FM eimu 99.9. Bawa, bawa. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too 97.0 Aa Sidai FM. Nisulie yiok tenkalo olarrabal ore eirowuaja naleng orpurkel atodua amarita yiok olchore lai intoki aidimie yiok pelanyisho toreshet emotonyi toreshet olarreshoni negila resheta pooki lenaimin nepuo emirishoi erubata amu ore eretoto ang' atua iyie etii eloitobirua shumata wenkop. Metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Enkai metumi tenkop ore keper olikinyanyukie. Atoning'oyie nanu kake atodua ashakenoyie ajo ira Enkai enking'asia amu iyie lemewosh nkaik ilomonu migolo nkilani ilo likikwetikia mira ming'ani telelo likimpoti. iyie Usidorie enkomom lelo liking'oru iyie Kesipa naleng' ajo itaana melakua Ira iyie Enkai oltung'anak lenyenak Ore enkarna ino naa Otaletopel Okwetiki osupat netum ninye eseriani Metumi, metumi, metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Metumi, metumi, metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Baba. Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Enkai. Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie. Shumata inewueji nitii olorika lino lenkito ore enkop oseuseu nalulung'a olorika loonkejek inonok ore enkijape nalo eshumata oloing'ang'e nantoma neng'ueniti Enkai Kiretele Enkai ai intapalayie Emakilo natii atua enkarna ino Amu ore enitejo naa intabayayie Tenkata nageluno tenkata naishoruno Kesipa ajo mira Enkai nairobi Pias embae nitejo ias Nemerikino osuna nena nias iyie Kesipa ajo ira Enkai nemetii olaijo iyie Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Enkai. Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie. Ntoduaki nanu ormonokie liomom ino Ore lelo laiba nedol ninche nekutu Nikintoli nikintaraposh irng'anayio linonok Pememutu ake neng'ori enkarna ino Nikintemayianata natii atua olosho Enkera erashe enaisho nasuju Nchere kidimayu ake nidumu oltung'ani Nitejo temayianata tiatua olosho Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Enkai. Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie Enkai. Metumi, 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 metumi tenkop ore keper olikinyanyukie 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 Metumi tenkop ore keper olikinyanyukie. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Ira olairukoni naa kore enkolong ino e sabato naa jumamosi iyata naa erishata e makewon nishipakino sinkolioitin le sabato. Te pooki olong e jumamosi eiteru saa 11 enteipa o meitasho saa 1 enteipa. Erishata e sabato te Sidai FM ake. Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Kaji Naserian nara ene Moses Tenteja nanining'ito Sidai FM. Kaji Meria nara ene Kirtasho aing'ua emurua enteja nanining'ito Sidai FM. Kaji taa Evelyn Santeto namanya Merowuaju nanining'ito Sidai FM. Najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Kaji Joseph Nkuruna namanya emurua Lendem nanining'ito Sidai FM. Ajoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk nayau atua olosho lang. Kaji Sironko Lewoyie namanya Nairenke naa kajoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Ikara nanu ngai peamaisis iyankai onjoritin e Israel kelo ilo sinkolio le miado olainining'oni Sidai FM kake ore tena rishata tenkaraki enkata olainining'oni kayieu naake nabo nabo nikipuo aawosh kura ara sinkolioitin oong'wan tenewueji olainining'oni likiwosh kura arashu likipuo aoshoki kura enkolong e taata isinkolioitin oong'wan otii enkesha tenkolong e taata. Ore Jumapili nalotu ashu a Jumamosi nalotu sorry naa ekipuo naleng olainining'oni aitoki aing'oru osinkolio likijo lolapa liare amu kinoto apa lolapa ledukuya. Nikintoki aapuo aing'oru osinkolio lolapa liare tewiki nalotu. Olainining'oni naata sinkolioitin oora ong'wan tenkolong e taata. Ekelotu ilo sinkolio oranya Charity Naniu terishata nemiado. Olainining'oni ore osinkolio obo le dukuya le lelo otii enkesha tenkolong e taata naa osinkolio oranya Jacob Sapuki ojo emenaang enakop. Jacob Sapuki ojo emenaang enakop. Nejo nji ilo sinkolio olainining'oni. Olainining'oni le Sidai FM osinkolio lonyana ninye Jacob Olosapuki osinkolio otii enkesera enkolong e taata aa nchere menaang enakop karaka olalotoni kaata mbarnati sidan eshumata naloito. Olainining'oni osinkolio liare naa osinkolio olainining'oni otanyana ninye Catherine Nkere. Catherine Nkere osinkolio ojo olainining'oni le Sidai FM Enchipai. Enchipai. Catherine Nkere Enchipai. Enchipai, enchipai telelo oitajeuwuoki olainining'oni le Sidai FM keji ninye Catherine Nkere netaja ilo sinkolio olainining'oni le Sidai FM ojo enchipai, enchipai telelo oitajeuwuoki. Olainining'oni osinkolio lekuni laata tenkesera enoolong olainining'oni le Sidai FM naa osinkolio oranya Patrick Tikwa osupat Patrick Tikwa osinkolio ojo Papa ira Enkai, Papa ira Enkai. Osupat Patrick Tikwa otaranya ilo sinkolio nejo nji ilo sinkolio olainining'oni. Baba ira Enkai, Baba ira Enkai, Yesu ira Enkai, Baba ira Enkai, Ebeneza ira Enkai, Baba ira Enkai, Irabagaula ira Enkai, Baba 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 ira Enkai, Emaisisa Enkai, kasisi nenyana, mararana yorgerembe, katitin pookin, emaisha enkisisa, nabore mukuna, emareto, Baba ira Enkai. Baba irengai, Baba irengai, Yesu irengai, Baba irengai, Ebenezer irengai, Baba irengai, Irabadaula irengai, Baba irengai, Ashomungari ripoki, Baba irengai, Baba irengai. Ekeji ninye Patrick Tikwa arashu Super Patrick Tikwa oranyalo losinkolio olainining'oni le Sidai FM ojo Baba Irenkai. Osinkolio sinye otii enkesha tenkolong e taata. Olainining'oni osinkolio lekuni liong'wan otii enkesha osinkolio lekuni ilo osinkolio obayie naa osinkolio oranyal Resian Leperes Resian Leperes osinkolio ojo Empiris Enkai. Resian Leperes osinkolio ojo Empiris Enkai. Resian Leperes Empiris Enkai. Neja nji ilo sinkolio olainining'oni le Sidai FM. Empiris, Empiris Enkai keji Resian Leperes naranyalo osinkolio olainining'oni le Sidai FM. Lelo sinkolio nara orong'wan nara tenkesha nolong'o osinkolio oranyala ninye Jacob Sapoki osinkolio ojo Menang Enakop. Catherine Nkere Enchipai. Patrick Tikwa Osupat nejo Baba Irenkai. Resian Leperes Empiris Enkai. Olainining'oni kulo sinkolioitin kigira aoshoki kura tenkolong e taata. Ore ashukunye naa kang'amaa naleng esimu noto olaini matoi kura terisioroto osinkolio oba anaa oleyiewuaki enkisulata tena olong kake amon manoto irkiliku dorropu enkitesheni ashukunye terishata nemiado. Milamari. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Ormalimui Samson Olenchoe toontuka nainining'ito Sidai FM 103.5 ewang'an ng'ejuk. Najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Kaji nalotu enole murguya. Nainining'ito Sidai FM tolosirua. Olakasale Solomon temurua Ntuka nainining'ito Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Newuaso namanya emurua Ntuka nainining'ito Sidai FM. Mainining'o pookin Sidai FM. Ololio Sena nainining'ito Sidai FM temurua Ntuka 1.5 najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Margaret nara nole nakola nainining'ito Sidai FM temurua Ntuka. Irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Nkung olosho erishata etipat naitushul iltung'anak ootaasa mbaa etipat mpukunot pookin tiatua olosho le maa. Ore tormarei lai nemikirura iyiook kitomonoki ormarei lai naa ina oshi paajokito intomonok mincho ake ormoruo leitu etuari piomonoki inkera enyenak. Lazima peeng'as aomonoki inkera enyenak. Metii enkiguana nilo aitoki piomonoki inkera inonok. Nikijoki irmaasai entoomon Enkai amu kinyokita ina tung'ani kake ore enabayie naa enenkai. Naa enenkai. Wonderful. Bwana Gavana naa keji ajira wakati amaa duo naa kegira aton kaa daa inyor ainosa naa keyiolo amaa ajo iyiolo aino iyie. Nkiri. Nkiri. Naapejo naa chemusha tumbukisa ana fry. Ore ninye entoki nekingasie piidol empiris Enkai ajo sapuk, inkiri naapir nanu anyor. Iyata apa mpira? Ai, ore apa atii secondary school nanu apa goalkeeper. Ore paatum ele gita amu kainyang'ua toonkalifuni are naa orgita sidai oleng'. Naiteru taa taata nanu aiteng'ena ele gita nalotu taa taata aiteru aranyirany isinkolioitin enaa olapa ojo shomo Musa tabaiki Farao. Etii ilarikok. Bwana Rais, jamii ya Maa imefurahia pakubwa hatua ya serikali kuvutilia mbali loans za AFC. Hatua hiyo itaendeshwa kwa njia ipi? Tumesema vile tumesema ya kwamba maloni ya AFC kwa sababu ya ile kiangazi tulikuwa naye na ile kilio ambacho tumesikia kutoka wenzetu ambao haswa ni wafugaji, wengine ni wakulima wa ngano, na kwa sababu ya hiyo kiangazi wengi walipoteza aidha wanyama wao au wakapoteza mimea yao na ndipo sisi kama serikali tukasema vile tunashughulikia wenzetu katika sekta tofauti tofauti za sukari, kahawa, tukasema pia hawa ni wakulima wetu na lazima pia tuone ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia, tutaweza kufikiria mbali yale madeni walikuwa wanadaiwa. Nkung olosho tiatua enkitesheni e Sidai FM te pooki olong e Jumapili eiteru saa are enteipa o meitasho saa uni enteipa. Kiyaki Benson Olewuapan. Te Sidai FM ake. Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Hey! Esipa ajo ewang'an ng'ejuk nayewuo atua olosho lang le maana osinkolio lotaranya naa ninye Gideon Sarone ojo Magilani Olaitoriani olainining'oni le Sidai FM naa kelotu ilo sinkolio terishata nemiado. Kelotu ilo sinkolio terishata nemiado olainining'oni, kelotu ilo sinkolio terishata nemiado. Naomon maisuma irkiliku naaji otaretieki enkang olepunti olainining'oni. Ashe tenkaraki nareyio letoluo kimayian Enkai. Ashe sii tenkaraki tobiko nkokoyoi kimayian Enkai. Ashe ahe ananiambia kipato leo usinilenke sawa? Sijui nitakulenka na nini jameni. Aya kinang'are Basai, kinang'are Masai kimayian Enkai. Ashe sii tenkaraki Janet Kantim, God bless you. Ashe sii tenkaraki Fiola Kiriata kimayian Enkai. Ashe tenkaraki Nayiare Nabala, God bless you. Ashe sii tenkaraki Masi Lemiso kimayian Enkai. Ashe sii tenkaraki Noonkipantoika kimayian Enkai. Ashe tenkaraki Emmanuel Saitoti kimayian Enkai. Ashe tenkaraki Leki Shonimeu, Leki Shonimeu, God bless you. Nariku Lepet kimayian Olaitoriani. Ashe siake. Ashe tenkaraki ntae pookin olainining'oni oterutua irkiliku lenye tenkaraki enang olepunti le barnoti likingira aret. Naramayiana ntae Enkai. Ashe siake. Naramayiana ntae Olaitoriani. Ming'urie ntae Enkai. Neramat ntae Enkai. Nitabaya Enkai yieunoto oltauja linyi. Ashe. Ashe. Ashe siake. Thank you. Yes. Keeta king'uraa naake tenaa ketabawua orkilikuai lino pee amaai eitu eisum. Ashe. Eramayiana ntae Enkai. Kaitoki aisum lelo kiliku terishata nemiado. Kake kiwoshito kura terishata osinkolio oba anaa oliyiewuaki enkisulata enoolong. Jacob Sapuki menaang enakop. Catherine Nkere Enchipai Patrick Tikwa Airenkai Rosele Perez olainining'oni sinkolio ojo Empiris Enkai. Ng'ama simui naara artam arashu enkurai naara artam toolainini lang le simu nabo nabo. Enkarna lasima kai ingira aosho kura olainining'oni ninye osero. Sidai FM pole. Migilisi kura. Nena enkoitoi e Facebook itoosho sawa sawa. Nena enkoitoi esimu ndio. Olainining'oni basi. Sidai FM. Oi. Ye papi. Jairus Solderkesi karibu. Ashe tenkaraki ena Sidai FM. Ninye ina. Oi. Eh papi. Eh. Ashe tenkaraki ina Sidai FM. Oh. Yeba. Eh. Ashe oleng tenkaraki ina choncho Sidai FM. Oi. Poa. Eh. Toosho. Eh. Asante Sidai FM. Oi. Oye. Eh. Resian Le Perez. Ashe tenkaraki ina Sidai FM. Yes, Pato. Oi. Ye papi. Eha. Ashe oleng tenkaraki ina choncho kabisa. Sidai FM. Oi. Yebo oye. Ashe oleng tenkaraki ina Gladys Kisio Sidai FM. Sidai FM. Wei. Poa. Eh Lisa. Resian. Eh. Asa Elita. Umekula shai? Ashe. Sidai FM. Sidai FM ena. Oh. Poa. Ehe. Ashe oleng. Na umepotea mtu wangu. Kanyo. Asante mtu wangu. Sidai FM. We. Poa, mambo. Kura kwa nani? Eh, Jackie. Eh, ati kutoka wapi? Empatipat. Eh, Jackie. Asante. Ya, ya. Sidai FM. Oi. DJ da. Oh. Towa. Eh, Logogwa, mambo. Aya, toosho kura. Ashe tenkaraki ina. Akija nini? Sidai FM, ashe tenkaraki ina chocho Sidai FM. Oi. Eh, papi. Eh. Ndio. Ashe oleng. Haya, sawa sawa, Sidai FM. Oi. Toosho kura. Oi. Eh. Ashe tenkaraki ina chocho tooshoki Catherine Nikero. Sidai FM. Oi. Eh, papi. Eh, nonkokwa. Eh. Oja menang enakop. Haya, sawa sawa. Eh, tipikaki osagam dukuya. Haya, haya, sawa sawa. Sidai FM. Oh. Eh, papi. Badera. Oh. Eh. Haya, esa. Nikilenga kijingita olari ng'ejuk. Haya. Haya, Sidai FM. Sidai FM ena. Oh. Eh, papi. Ashe oleng Normejoli. Sidai FM. Oh. Eva. Cynthia. Aki. Eh. Na hiyo yote ni ya nini jameni? Aya, asante. Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Nasema lo. Ninye ina? Watu. We. Habari ya saa hii. Poa. Nanu na Lilian Aikute Mosiro. Eh. Aoshoki nanu Resian Le Peres. Ashe. Eh. Aya. Ekore dia mama Mama Brian tapasali. Eh, yani kibayioro ake nena olong teneja dia dia Jumamosi diapa nikiwotiki aorwaki ewaya eh emparakuoi emparakuoi sii ayia sidai FM ninye ina eh eh Ara Jacob Sapuki, Catherine Nkere, Patrick Tikwa, Resia Leperes. Oh, sawa. Resian Leperes. Aya, Sidai FM. Aya, sawa sawa. Sidai FM. Hello. Sidai FM ena. Ato. Oh, Mambo. poa. Unaanza tu kunichokoza mchana tu. Kwa nini? Jamani, kwa nini? Ai, ni Mama Brian. Oye. Baba Brian kwa ukweli, yang'ani kitotiki aruaki waya. Tolikioki siiyie. We usi wewe usibanduke, tuko na wewe. Hata Eh. nitakupigia nikwambie long story. Aya, sawa, nipigie. So, Eh. ninapigia Eh, Resian. ashe. Aya. Ashe oleng, entoyo. Eh, eh, emparakuoi todua siiyie etijing'ua. Sidai FM. Oi. Eh, papi. Indio. Eh. Ho. Ashe. Kadala ilo temurua le Polosi. Sidai FM. Hello. Oh. Eva. Eh. Eh, sasa kimanyisho? Eji ira dii eneng'ae? Kimanyisho doi? Aya bana. Aya a a a a a a hakuna. Manyoraa ake ilo na manyoraa ilo rorei. Ah, manyoraa ilo rorei hata kama. Sidai FM. Oi. Poa. Angela from Laila. Aya, Angela, Laila, mambo? Poa sana. Aki jameni, sawa tu. Toosho kura. Ashe oleng Angela. Aki, si Mungu ni mwema tu. Sidai FM. Oi. Iko. Ashe, nikijing ng'ae? Ashe oleng Mama Ben Terusiai. Sidai FM. Ninye ina? Eba. Eh. Eh. Ashe. Sidai FM. Oh. Eba. Nikijing ng'ae? Alex. Sidai FM. Oh. Eba. Eh, Lilian. Eh. Ashe oleng. Ee keji Resia Lepere. Sidai FM. Oh. Eba oleng. Nikijing ng'ae? Aya dogo, ashe. Sidai FM. Eba. Nejia ake etiu. Ashe oleng tenkaraki mee Lesere Leperes. Oi oi olaitoriani etoosho. Oi Enkai ai. Resian le Peres ena. Emeyiolo ninye Vivian Lesera ataranya. Oi Enkai ai. Sidai FM. Ninye ina. Atosoka. Epa. Ilkana ilo lemanyata temurua Nkodieniro. Ee. Aoshoki nanu Resian le Peres. Ashe tenkaraki ina. Alright, chonjo Sidai FM. Haya, pole. Mapiongo inosa ina simu osero olainining'oni le Sidai FM. Sidai FM. Hello, Pato. Oi, Mambo. poa. Ira supat? Ee, Ijaa Narok. esidai. Oh, ni 14. Ee, Aoshoki nanu namba are. Namba are. Eh. Amaa, Ah, je, kwani leo mambo iko aje? Leo kegira aidamu niko kwa wakubwa neeku. Aha, woi. Ina dii pagira airo akutiti. Yaani leo duo taata ale. Aya sawa tu. Okay. Ore akeyie eninko, Yeah. kaisho nambari. Ai, wadi namba ore peimu tene nemairriwaki credit. Ai, amaa naa. Eh, Aki, aki, woi, amaa. eh, Kaalo dii ina paaimu. yeah. Kaalo dii ina paaimu. Eh, fanya hivi. Intomonokiti taa yiok amu sapuk enkare. Ore elabaya Jumapili 27 nikitumoki nikitum ewueji nikiimu irkariak. Aya, sawa. Eh, pamoja. Kalo taishopoki eleso sawa? Aya, sawa. Oi, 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 Enkai ai. Hau. Ai, sawa tu. Sidai FM. Sidai FM. Yes, sawa sawa. Sidai FM. Sidai FM alo. Ninye ina. Nanu Mr. Kos. Gira naa ang'amu oltung'ani loji Mr. Kos. Aishoo naa nanu le Peres. Kai itii? Ena murua Olkarian. Irkarian? Ewa enkarna inono kamili, ira lenkang' e ng'ae? Ah, ah. Yiolo yiok nena baa bwana. Sidai FM. Oh. Isidai pii. Number one. Unaongea na Jane kutoka Ndulele. Eh, Jane, mambo? Poa. Haki ya nini sasa? Jajibo. Ai, kwa nini kunikanyangia? Hata hata tu, hata ya chini huwezi chukua. Sawa tu. Toa chakula. Nampigia Resian Leseres. Mtaki taka rasmi nejia, sawa? Eh, sawa basi. Ai, ashe. Pamoja hadi tamati. Ashe tenkaraki ena chocho. Huyu olaitoriani. Hata mimi sijui. Sidai FM. Oh, Pole. ipa pii. Iyata naaji osinkolio liobo? Ah ah. Njo naa matooshoki enaji tomononi nataraja olaki sinkolio ojo. Hello. Ekaning'ito ja enchipai emena empiris eshukalo. Enchipai. Ashe. Aya. Aya, nikijing ai? Angela Enchapita Irkarkar. Aya, Angela ole Enchapita Irkarkar. Kumbe keeta oshiake naa Angela. Sidai FM. Sidai FM. Ninye ina? Oi. Poa. Resiam. Ashe tenkaraki ina. Sidai FM. Oh. Ipa. Ashe. Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Babu. Oh. Iwa oleng enkiteng ai. Iwa oleng enkiteng ai. Oltung'ani oji Robert Asur temurua enye oloibotilo. Aoshoki nanu ele sinkolio ojo. Oh. Enchipai. Ashe. And then mbona umesip my brother ba? Eji? Mbona umesip sana ba? Woyaki sijui ni nini umesema? Arejo. Oh. Ake maitigiro oleng. Oh, akairo pii. Oh. Etawuo. Alafu mahindi iko around bana, alafu teremke. Aya, sawa sawa. Aya. Oya, kaya, yani ameona tu ni kule mahindi. Sawa tu. Ai, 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 ai. Ketejo naake king'ae. Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Poa mambo. Ni Elisa. Enkai ai. Sidai FM. Oh. Poa. Iya. Eh. Ekaning'ito pii. Ashe. Haya sawasawa, hata teniim nkoitoi naabaa ekiyiolou oshi iyiok ntokitin kitambo. Sidai FM. Ninye ina. Ee. Ee, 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 ashe. Kanyoo taa naji kigira akweniyie siyie taa tenakata? Eh? Paran ningira akweniyie? Eh? Nkilayio kura, kayiolo doi. Sidai FM. Oh. Poa. Ee. Ashe, eji kitejo eji Lilian. Haya, Sidai FM. Ninye ina. Sidai FM ena. Oi, oi, ilmoilak. Sidai FM. Oh. Poa. Isidai. Eji ng'ae? Amaa? Ngila siyie amu imina network. Ashe, nikiji ng'ae naaji? Ashe siake. Sidai FM. Sidai FM. Ninye ina. Oh. Poa. Eh, Miriam. Eh, ashe, amaa. Oi Enkai ai eshomo. Sawa, nkurai nara taata olainining'oni le Sidai FM. Ah, nkurai nara artam nena olainining'oni le Sidai FM 42 atang'amayie. Orkilikuai dorop oing'ua enkitesheni. Hey, idol ajo ketii iltung'anak loogira aponu ati kingira aponu studio tunakuhamisha hapo studio. Kainyoo nanu kiyieyie? Aya. Orkilikuai oing'ua enkitesheni ashukunye. Aya, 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 ati haya sawa tu. Nyaaka adol enkae. Ashukunye erishata nemiata olainining'oni le Sidai FM kake matang'as aatum orkilikuai dorop oing'ua enkitesheni olainining'oni le Sidai FM. Milamari. Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Etushukunye enkesha e EPL nikiata enaidurra nataashe ilaiteng'enak tenebo sii olosekin ng'ejuko looyautua naake ilaiteng'enak. Mairiamari naa tenebo saa napishana endama omeitasho saa tomon obo enteipa kiyaki iyie naagira naake aasa toonkiguraritin tenkesha e EPL, enkesha e Bundesliga, enkesha e La Liga tenebo naake wenkesha e Ligue 1. Kinterunye orkurroto le Emirates nikinting'ie torkurroto le Stamford Bridge. Orkurroto le Etihad nikinting'ie torkurroto le White Hart Lane. Orkurroto le Anfield nikintasheyie orkurroto le Old Trafford. Fraser etii enkima naake enkalo naake Tottenham Hotspur iwuang'ie naake ninye Victor Mugube Wanyama Hugo Lloris etii enkop Mtwangu. Subasic, Semi Verisako, Verisako, Ivan Rakitic, Rakitic, Ivan Perisic. Taa naa tenebo nanu Benson Lotuno. Boitare Milton le salon Pierre Emerick Aubameyang. Kiyaki iyie naagira naake aasa terishata osagam lenkiguran EPL edition. Italang'a reyieta, inong'ot, isupuki, irpurkeli, naiposha pee kintabaiki iyie lomon toltiren lino. Ore te Narok County, indim anoto iyiook te ip nabo o uni ompointi imiet. Samburu County 99. Ore te Laikipia County naa 99.6. Ore te Marsabit County naa 98.4. Ore te Baringo County 102.4. Indim sii anoto iyiook tenkoitoi e online eimu www.sidaifm.co.ke. Sidai FM ina. Hey! Ogilani Olaitoriani! Ibelekenya enkatini ino! Hey! Hey! Woo! Woo! Hey! Yeah, yeah! Sidai FM, ewangan ngejuk. Samuel Olemokin, nanining'ito Sidai FM te Kosika Narosura. Elisala Ldapash temurua Oloropil te Narosura nanining'ito Sidai FM, najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Francis Ole Pardiyo, nanining'ito Sidai FM to Kosika te Narosura. Najoki irmaasai pookin mara tenebo Sidai FM keretito iyiok oleng. Agnes Parmuat, ajoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Isaac Nato Lele Peres te Kosika te Narosura, najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Naisula nanining'ito Sidai FM. Ano le Kurrinyo namanya emurua e Kosika te Narosura, najoki iltung'anak pookin le Narosura o Kosika te jumla mainining'o Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Eunice Kurrinyo aing'ua Oloropil te Narosura nanining'ito Sidai FM, najoki intae mainining'o Sidai FM. Olaranyani Jeremia Ole Pardiyo atii emurua Oloropil te Narosura, najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Kaji Albert Ole Kurrinyo atii emurua e Kosika te Narosura ainining'ito Sidai FM. Michael Ole Parmuat aka kiyiolokino mwenyewe atii emurua e Narosura tewueji neji Kosika nainining'ito Sidai FM. Orpastai William Ole Kurrinyo natii emurua Oloropil te Narosura, irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Olaranyani le wiki tiatua Sidai FM. Ore orkuak lenkaji emaana yioloti teseuseu nalulung'a naa nejia sii etiu isinkolioitin lang. Ore tenkaraki ilaranyak lang likinyor naleng tolosho le maa. Atanyamal osinkolio talakwani naitoki alotu arany osinkolio ojo elelero oboita apa osinkolio ojo mikinosie eliyio osinkolio otoning'o oleng tenkop ormaasai paa tenening iltung'anak ejo papa lai mikinosie eliyio papa lai mikinosie eliyio. Ore ake peening'i ilo toilo amu meyiolo iltung'anak kumok ajo ng'ae otaranya ilo sinkolio kake nanu apa nataranya ilo sinkolio tenkata nalakua oleng. Eewuo Enkai amayian enkop ormaasai nisho ilaranyak peetum ilaranyak nitoki aaku ninche enyamali aibai ilaranyak. Iriamarie naa Edward Ole Kanjuel. Neibai ilaranyak taata. Neibai taata ilaranyak nepiki imbaa kumok. Pooki olong e Jumamosi tenebo ilaranyak lang likinyor naleng egira ninche aimaki esiai osinkolioitin lenye enkishui enye tenebo kintayiolo isinkolioitin ng'ejuko oitaituo te Sidai FM 103.5 ewang'an ng'ejuk. Olaranyani le wiki tiatua Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Aisa kwela sengenya nyelo singola lingo Sidai FM na ina markili kulengo ya Facebook otijungutwa edola janga irosoko yekura dereshero singola bano liyugwe kinkisala no longo leningoni. Ipae adolta enetipat Jacqueline ejo naake ikitii tenebo hadi tamati etejo oshoki ninye Jacob Sapuki. Inkejuai etejo oshoki Jacob Sapuki. Benjamin Kinyamal Jacob Sapuki. Isaac K. Parkiswa Jacob Sapuki. All right. Paul Sampura basi talai subu oleng. Sawa sawa. Nasia Kunash Nchue Rejo Roshan Le Perez. Asante. Bena Nanyokie. Patrick Tikwa. Roshoko kurenye. Sawa. Johnny Sairowa Jacob Sapuki. Ashe. Kine Philemon Patrick Tikwa. Ashe. Alex Tobla Reshan Le Perez. Ashe. Peterson Walenapate Catherine Nkere. Ashe. Leyan Kiputa Reshan Le Perez. Ashe. Kine Philemon Reshan Le Perez. Asante. Felista Nayano Patrick Tikwa. Asante. Jonathan Tianta Karkar. Catherine Nkere. Asante. Kefa Nakuyana Kura Le Perez. Kefo Plain. Oh, clean. Chris King. Jacob Sapuki. Asante. Paola Ngama. Jacob Sapuki. Asante. Orcasis Nanga. Transmara. Kine Philemon. Lection. Kine Philemon. Lection. Sasa inyale kura ino pi. Amranga sa oshoki Patrick Tikwa ni oshoki Russian. Cecilia Entito Nashiri Jacob Sapoki. Asante. Adolta Jonathan Dapash Russian Le Perez. Ashe. Mantira Sikona Russian Le Perez. Sikona. Hero. Sananga Ali Jamo Russian Le Perez. Menye nomination. Sawa sawa, Sikona menye nomination. Laban Question Russian Le Perez. Aya sasa. Sumpel Dan Patrick Tikwa. Ashe. Melelexas Russian Le Perez. Ashe. John Lemiso. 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 Ibai John Lemiso. John Lemiso. All right. John Lemiso. Ire John Nyewoshoki Resian Le Perez. Sawa sawa. Adolf Nyanake Ma Mike Rongo Jacob Sapoki. Adolf Laban Kosen. Ire John Resian Le Perez asante. Adolf Nakere Neweji Olmara Gideon Olma Ole Marango Gideon. Ire Jacob Sapoki. Ashe. Ledama Paraki Jacob Sapoki. Nejo Oloya FC Mildifilda Russian Le Perez. Sasa Joash Pormuat Russian. Ashe. Adola Sinyanage Sangale Waloltua Le Perez ako juu. Darius Daudi Munke Empiris Russian Le Perez. Adola Sinyana Yesi Meshak Le Perez. Mpaka next mwisho. Le Perez. Sawa. Musaya Ezekiel Osinka Musaya Ezekiel Parsaloi menang enakop egira ake lalotok nejia kitejo. Eric yule mmoja ashua Eriko yule mmoja le Perez etooshoko ninye kura enye. Adolta sinye orkilikuai le Carson Kibet Rachel le Perez. Dalmas Barta Rachel le Perez. Asante. Aya Bless Mayan Le Perez Narok Town Total Area. Ii, sawa sawa. Shadrack Dapash Patrick Tikwa. Asante. Adolta serikali ni mjalo ni ngoni. Le Santeto Alex Walmeboni Le Perez. Aya. Eric yule mmoja Kigoris ameharibu kura katitin are. Moses Ngwairien Jacob Sapuki. Aya Emmanuel Kardaley Le Perez. Aya sawa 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 sawa. Samson Olormodoni Jacob Sapuki. Tobiko Moses. Irejo Tobiko Moses. Tobiko Moses. Aya. Egira aing'oru ilo kilikuai. Catherine Nkere. Ashe. Kebs Daniel Le Perez. Adolta sinye orkilikuai le Lemayian K Lemayian Le Perez. Ashe. Adolta sinye naake Belerion Kamomposhi Le Perez. Benson Nabala Le Perez. Adolta Femi Lepez Resian. Adolta Sancha Almus Le Perez. Ashe. Adolta Corieta Junior Le Perez. Ashe. Edwin Sankale Le Perez. Ashe. Fifio Lesere Le Perez. Ashe. Lemushen wala Daniel Le Perez. Ashe. Haya Kerei Jai Le Perez. Kejaa irkeek linaalo miti bado imesimama. Tulan Shani Le Perez. Aya. Brayo Le Perez. Kusha Brayo. Uy, olaitoriani kusha Le Perez. Brayo. Haya. Sananka Ali Jebo Resian. Ashe. Darius Daudi Bunke Le Perez. Ala. Dixon Santori. Le Perez. Mapesi Le Perez. John Ole Kingi. Johanna Ole Kingi Le Perez. Catherine Cardaley Jacob Sapoki. Munke Daudi Le Perez. Ah. Kine unarudia kura, ngira yegil kura. Ninyale duake pi. Kirionki Joshua Leina. Rejo Le Perez. Asante sana. Adolta Wale simama Dick Tente Jacob Sapoki. Gabriel Letea Recien Le Perez. All right. Lanini le Sidai FM. Orikilikuwa yingwengiresheni. Ora shikunye. Wala nini ngoni. Ora shikunye. Na angamba nkurai na bayire nkoto yala ni lesimu. Wala nini ngoni. Nikindip ina rishata ewoshoto e kura. Ewoshoto e kura. Kake matang'asa atumo orkilikuai dorrop oing'ua enkitesheni olainining'oni le Sidai FM paashukunye terishata nemiado. Kitalang'a reyieta, inong'ot, isupuki, irpurkeli, naiposha pee kintabaiki iyie lomon toltiren lino. Ore te Narok County, indim anoto iyiook te 103.5. Samburu County, 99. Ore te Laikipia County, naa 99.6. Ore te Marsabit County, naa 98.4. Ore te Baringo County, 102.4. Indim sii anoto iyiook tenkoitoi e online eimu www.sidaifm.co.ke. Sidai FM ina. Iyata orkilikuai le biashara, le keeya, arashu aa orkilikuai le tipat, minyamalu naa taata amu tinitii emarti, tabaiki Lenana Shop le Gideon Lekipa arashu aa iwoshoki te kuna ambari 0 7 2 7 3 5 1 7 7 3. Tinitii Aitong tabaiki Highmark Mara Studio le James Ole Sakat arashu aa iwoshoki te kuna ambari 0 7 0 3 2 6 0 9 4 8. Ore tenoosaen tabaiki olduka le Lilian Nairimo yioloti anaa Mama Ledama arashu aiwoshoki 0 7 1 4 5 1 3 8 6 1. Naa tinitii Nkararo tabaiki olduka le Beka Ntururu arashu aiwoshoki 0 7 0 4 5 5 0 0 2. Ore tolorgorian naa olduka le Joyce Musa arashu aiwoshoki 0 7 0 8 6 2 4 6 3 8. Naa ore te Kilgoris Town tabaiki olduka yioloti anaa Nasgil arashu aiwoshoki Elizabeth Gilai 0 7 0 0 0 1 0 4 0 0. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Mwana sidai oye metakata wase kanoto logo lasaro kesaru irkulie majini nesaru irkulie laese nasaru nanu ele Yesu wang'adia osina laisinak isho enkishui kulikae nang'adie kulie keeya ore oloidimu eng'oki enye netumie osalaba ormaira. Osalaba lele Yesu kinotie yiok osiligi kinotito enkilepile kegili yiok tauja tenekwe ormang'ati lang neeku Enkai olakili. Toning'o salama ainosu irmone losalaba lenye elimu sirati nchere ilepie musa lasurai losiraki apa torpurkel neeku ormaira oshiunye ore pooki onoto orbaye sayiet olasuria orpurkel oiriuno nitasaruni eton eshu ore pooki otasarua niting'o engolon esayie ore sininye osalaba ormaira looltung'anak tenekwetiki iltamoyia niting'o emoyian engolon tenekwetiki iloing'okok niting'o engolon eng'oki. Osalaba lele Yesu kinotie yiok osiligi kinotito enkilepile kegili yiok tauja tenekwe ormang'ati lang neeku Enkai olakili. Kalimu ake nemamiki sinaitino oinosieki Yesu lale Nasareti oisilisilo iltung'anak neoru orkila oishopito nekwanie nenapaki ata miwoshoto eng'udi neng'iri namion pooki nejoki olapurroni obo otii enkaina ekedianye intayieu kewon tenamion tenira enkerai Enkai nejoki likae obo otii enkaina etatene emidol ajo meeta ele tung'ani bientioto iyiok doi iloing'oko kenarikino keeya nejoki tenishukunye nikinkenaki esipata. Osalaba lele Yesu kinotie yiok osiligi kinotito enkilepile kegili yiok tauja tenekwe ormang'ati lang neeku Enkai olakili. Osalaba lele Yesu kinotie yiok osiligi kinotito enkilepile kegili yiok tauja tenekwe ormang'ati lang neeku Enkai olakili. Tenegwana irmang'ati lang neeku Enkai olakili choncho kabisa olainining'oni le Sidai FM adol ajo eshomo yiok erishata katukul ildaikani ora artam obo ng'amaa nkurai naara ong'uan nabayie nkurai naara ong'uan nabayie tena rishata nabo o nabo nkurai naara ong'uan tolaini le simu Sidai FM Sidai FM pole toosho kura tosinkolio arashu aa kalo sinkolio iyiewuaki enkisulata ena olong Sidai FM ashe Lucy Narankai ketoosho kore esian choncho kabisa nkurai nara uni nabayie Sidai FM Sidai FM. ninye ina Atu. woi Supa Enkai. oye Ore kina Maxon. pole Sidai FM woi oye toosho kura tasioki Ashe tenkaraki ina choncho kabisa nkurai naara are nabayie Sidai FM ninye ina oi poa eh Ashe tenkaraki ina choncho kabisa olainining'oni ang'amaa kura nabo nabayie tena rishata kura nabo nabayie natii olaini Sidai FM Hello, Mato. oi Supa oleng entawuo. ipa Ee aoshoki nanu Lucy Narankai. Etooshokoki Lucy Narok kura. Ai! Lucy Narok ketooshokoki kura. Sawa tu. Olainining'oni. Lucy Narankaik etooshokoki kura. Sidai FM. Oi! Ashe, nikiji ng'ae? Ashe mama, nashipai tele sidai. Alright, chonjo. Olainining'oni le Sidai FM. Neeku nabo nabayie tenkoitoi olainini le simu. Sawa sawa. Mara that that, mara hiyo hiyo. Yes. Ore kiliko dorropu enkitesheni olainining'oni. Ore ashukunye naitayiolo ajo kai duo taata ikunari kura tenkolong e taata. Ilamari olainining'oni. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Naa kaaji nolmitisho, ara eno Lekiriongi, amanya Munke, agira ainining Esidai SM, eretoto olosho lang. Olpastai Edward Lekakeny Kiriongi naamanya Olosayiet naisiaishore kanisa e Lutheran Tenkipai, kigira ainining Sidai FM aitobiraki oleng. Naaji Julius Nagele namanya le Sidai FM. Ore toonkarn ainei aji Noonkokwa, ara enenkang ole Kinanta, ainining'ito Sidai FM tena shoto e Munke. Shadrack Liriongo olmurrani onyor enkop enye temurua enye Munke elong olmurra le Sidai FM. Aliki ilbarnot mening'o Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Olainining'oni lang le Sidai FM, ashe tenkaraki ninining'ito niretito Sidai FM. Kiyieu induat inonok ombaa nimen tenebo irkulikae ake kiliku likingira aitanyamal enaa enalimu olturrur loolomon aa Communication Authority of Kenya Act. Indim atooshoki iyiook esimu eimu kuna ambari: ormosori naapishana uni naudo ile uni imiet naapishana naudo naudo arashu isiraki iyiook orkilikuai te 21868 ninterunye enkarna najo Sidai FM. Indim sii atisiraki iyiook empalai eimu PO Box 913 20500 Narok arashu isiraki iyiook te email sidaimedia@gmail.com. Isiraki sii iyiook te email ole.hanningtonkoikai@gmail.com. Ashe tenkaraki ningira ainining Sidai FM toorishat pookin. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Orkerembe lenkai ematua e 34 orkereri ledukuya. Kaisis nanu olaitoriani nkatitin pookin. Etii enkisisa enye enkutuk ai enaake. Ing'ua kanisa arashu tiang' neitu duo itumoki ashomo kanisa niyieu enkilepunoto toltau lino, mairiamari tenebo kisis. Nikiserem olaitoriani tenebo. Te pooki olong e Jumapili terishata enkisisa terishata enkisisa Eiteru saa ong'wan enkakenya omeitasho saa naapishana endama. The light, light of the Ma people. Lekakeny ning'isa ening'ito Sidai FM 103.4 temurua oo Naikarra. Ajo irkijanani pooki le Naikarra maining'o Sidai FM. Nanu Chief Shura ainining'ito Sidai FM temurua oo Naikarra. Ajoki ilchifi pookin matoning Sidai FM. Kaaji noo Lepera nara noo Lerongoya ainining'ito Sidai FM temurua enkiu. Ajoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM 103.5 ewang'an ng'ejuk. Right, choncho kabisa olainining'oni ekelo sinkolio terishata nemiado. Kake ayieu naitayiolo nabo o nabo enikunari duo taata kura tenkolong e taata. Olainining'oni, aata duo sinkoliotin ora oong'uan. Jacob Sapuki menaang' enakop. Catherine Nkere osinkolio ojo nchere Enenchipai. Patrick Tikwa osupat. Papa ira Enkai. Nara sii osinkolio lonyararisia le Peres empiris Enkai. Osinkolio wa namba nabo, ah, wacha maiterunye namba ong'uan anaa onoshiake nikias. Namba ong'uan osinkolio lonyara ninye Patrick Tikwa eeta nkurai naara isiet, olainining'oni le Sidai FM nkurai naara isiet. Ore osinkolio owa namba uni naa osinkolio lonya Catherine Nkere enenchipai. Eeta nkurai naara 10 etalang'ie nkurai nara 2 osinkolio oranya Patrick Tikwa laa ninye owa namba 4. Catherine Nkere namba 3. Namba 2 Jacob Sapuki eeta nkurai 27, 27 votes. Jacob Sapuki nkurai naara 27. Ninye namba 2. Ore osinkolio owa namba 1 tena olong' olainining'oni naa osinkolio oranya Resian Le Perez eeta nkurai naara 67, 67 votes. Kurai nara etalang'ie nkurai nara 40. Osinkolio namba 2 40 kurai 40. Melelek taa ina. Olainining'oni ashe tenkaraki iyie otoosho kura tena olong'. Milamari ng'as aisho Angela Murie tene ole Kodonyo erishata meyaki iyiook indorropu oolomon, sorry, nkoroki oolomon, nkoroki oolomon le saa 7 endama, le saa 7 endama. Pee kishukunye aiguran kulo sinkolioitin. Iteru osinkolio wa namba 4 le Patrick Tikwa Papaire Enkai, osinkolio wa namba 3 le Catherine Catherine Nkere Enchipai, Jacob Sapuki Menaang' Enakop. Nikipuo aidipie osinkolio wa namba 1 le Resian Le Perez empiris ake arashu empiris Enkai ake. Milamari olainining'oni ashukunye terishata nemiado. Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Olainining'oni, ira olairemoni lorpaek, meekure duo itum asara. Nena ewalata nabikoo enyamali pookin enyaru tolchamba lino lorpaek. Nelo olchani sidai aisul te pookin oji Mahindra 537.5 SE. Oing'ua enkampuni e Kenagro Suppliers Limited. Ore ele shani neishaa niwosh olchamba lino lorpaek etubulua enyaru aaku enoo mbenek are ompaka mbenek naara uni. Neishaa sii niwosh ele shani olchamba lino erebuk enkop naa kiar enyaru oompukunot pookin nemeitoki aabulu tukul tolchamba lino tiatua lapaitin oora 4 ompaka lapaitin oora 6. Ore litai naara 20 enkare neishaa nipik milimitani naara 300 ele shani. Itum ele shani oji Mahindra te kuna kiririkinot: nusu elita, elita 1, ilita 5, o litai naara 20. Itum sii toowueitin pookin neemirieki irkeek lolchambai aa Agrovet pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok, tooshoki Ben Ole Koikai tormosori 7 1 1 8 ormosori 6 2 5 4, arashu aiwoshoki Frank tormosori 7 ormosori 4 6 5 ormosori 1 6 3. Sidai FM, Sidai FM ewang'an ng'ejuk. arasaya nyaye ndasho nanu nyaye waria kwanya inono ankalai nanu amurasho mangarilo lupor paresho nanu kagayala jo ironisho ilenkishiye nanu Enkai arasaya nyaye ndasho nanu nyaye waria kwanya inono ankalai nanu amurasho mangarilo lupor paresho nanu kagayala jo ironisho ilenkishiye nanu. Enkai arasaya nyaye ndasho nanu nyaye waria kwanya inono ankalai nanu amurasho mangarilo lupor paresho nanu kagayala jo ironisho ilenkishiye nanu Enkai arasaya nyaye ndasho nanu nyaye waria kwanya inono ankalai nanu amurasho mangarilo lupor paresho nanu kagayala jo ironisho ilenkishiye nanu. Enkai ai narikebe timirishoreki nanu enaa osingalino Joshua iyero laraparikito esipa lamaleki baba yarasaya baba yolimirishoreki nanu Enkai arasaya baba olimirishoreki nanu iyana naisilikira baba olimirishoreki nanu amu yala irutubu baba olimirishoreki nanu baba ng'airemakini baba olimirishoreki nanu Enkai rimirishoreki baba olimirishoreki nanu Yamo osingalino Joshua baba olimirishoreki nanu Peyirashayie enkolong olapa baba olimirishoreki nanu Ebirie enjore ormalikia baba olimirishoreki nanu Eisuli inkera osiraeli baba olimirishoreki nanu Baba lai kang'ae kiriamakini baba olimirishoreki nanu Enkai oonjore rineisi baba olimirishoreki nanu Oi amu metii Enkai naijo baba iyie olimirishoreki nanu Kera iyie olang'ai tenkata baba osina olimirishoreki nanu Baba kang'ae kiriamakini baba olimirishoreki nanu Kira iyie Enkai oonkaitin baba nara olimirishoreki nanu Atii abori oonkejek baba inono olimirishoreki nanu Ayieu eretoto tenkai baba naijo olimirishoreki nanu amu ira iyie oloiponi lenkishui baba olimirishoreki nanu Tenirashe irmang'ati baba paidake olimirishoreki nanu Tayiolo olaitoriani baba maisula olimirishoreki nanu kake ntaki sii oltau baba lenkiriama olimirishoreki nanu peyie atum aisula ntemat baba enapa olimirishoreki nanu Torripo esiai nekincho